Bona tete na bona yeye ndidindolo na msango babe dongola su dina la tete muna na mdi msangi onyola joela sula wenge dimalalanga o kalata Yesaya bepasi dibwa mwemba mlonde mtanu ndena dimalanga mo esele biso dilonge mwenge mlonde mwaba awa senye sesombise okasaki ngango mulema te mubonsane amoi wa pelongo, amoi wa pelongo, amoi, amoi wa pelongo, abato bi nyonso mbise musungedi apoi eyidina munja mwese binyo pete madoi, binyo pete madoi, binyo binyo pete madoi, disombise mwaneda poi niante dinandolo pungu nanjo ebwane boy waseben musango, waseben musango, wase waseben musango. Masoma mabe mongo Yehova lobala longe wa momene namseni mponda o Kristo Yesu nyabundea. Amen. Yesaya bepasi dibwa mwemba ndonde mtanu otenetila bena ebanja muna ayabe ye biso muna mumi abola be biso janea dimende be omakatamao bamende bele mona motamianu nyamanyaka lobalangum tete nya bundea mwaneda musango. Amen. Bandolo o Yesu yene yala imaliende biso neni Yesu amende no tatapo nika indena neni loba amende no nongo ebeida mutabinama osolo o betemedi bao loba nyebundea anongi ebeida muta benama asendolo bondene jombo ende olonge nga ye na ipoye biso na jemeye onongo ebeida mbo toya singi toya puwe onongo mo o nyola nje onyola na ja pulia mbo to singi nje osumo teke jabola biso momene ebola takise bana baloba motabe na matiti bebe onongo ebeyedi ya eyembe nde loba anongi ebeyeda moto muna tete muna yeye nini kanyanga me leye biso sibise la nyolo lena mo tete abola neno na esele na alangabe ka motabe na mo moto nye na aweki no nusu ben peto elangisan na mo nini kande papa loba abono nyongi na asise yembasa ne dima mtakamasu na asunge biso yani kapende Simeon na bokenju enano a wele ukwala mona tata nso asango mesele mutango awumse na msango ebanjana miso mam mama jene jongise longo bandolo dibela bena biso pe tangala su la badubedi jemeye osipse biso momene nume tobotobo. Na nge momene Yohane Mudubisedi atimbinɔ kwala na e mapulana mɔ́ a nyange na Yesu a anyake. Ngika tongo la bonyangi weno bebe o kasa o nyola bonyaki bwa Kristo o longelongo nde na omisoma babena badingele waye momene anamse wa. Amen. Masoma mabena wa tete onyola yene yala na msemo nde na elene ye biso longe odina la tete muna na ndi msangi. Na mabake odi alongola muyao mikusa na bana banyue odi alongola muyao babowedi bana bena beonda bwa beboa odi alongola muyao pete pete bomi na bito bena bawedi bolo ne muna ate pepele babo obina be betembedi betitika ponda dibiela longe bodino biso pepele babo na bakusane owa beloko medi ekombwa su ale ya mona lialongo mwemba mongo pe ole ebe mbon bao obi anjawa weno na jemblane owa o timbisela wa momene motabenama odinala Kristo Yesu sango. Amen.